Bekkunore juju, Kamalanagar Boys Youth Hospital-or torobottun. Icche olode February mas 25 tarik, 2025. Icche ekkan gom hobor plus olode gorom hobor ninei elung. Ami hobor pei Chakma Autonomous District Council-or Chairman Dangu Mohan Chakma icche tar resignation di chairman post-ottun. Te hagojchan lekke Secretary District Council and Minority Affair Department-ore icche ei hagojchan, tar resignation hagojchan te icche di. Te se loge icche aro ekkan gorom hobor. Chakma Autonomous District Council-or je Employee Association age, loge je Chakma District Council-or je Teacher Association age, tara milinei ekko joint meeting gocchon. Te icche meeting-ot tara resolution loyon de olode, iyot ek nombor resolution olode a joint representation to the CADC authority be submitted on the following point. Tara dibe association milinei CADC-r je bottoman authority age, tara represent guribakkoi. Siyot represent gurinei tara hi demand guribakkoi, ek olode arrangement for early disbursement of salaries due to the employees of CADC. CADC sagori bolagun je December-ottun dhuri tara bedon no padon, sei bepare tara sorkaro idu, district council-or sorkaro idu tara represent guribakkoi, jate tara jadi guri tara salary gun pebatte. Te B bo lekkonde olode tara precautionary measures in respect of fresh recruitment and regularization that involve extra financial burden till financial soundness is achieved in CADC. Iyot hodonde olode no appointment dibar plus olode regularization gurina bepare ekkan motamoti precautionary step lona jate mane no don para, jotokkon porjonto CADC je financial crisis soler, sen jotokkon porjonto tara mane se jinissan motamoti over no oi, totokkon porjonto tara hobar sadonde olode hono fresh recruitment, nuo sagori no dena, plus olode regularize no gorana. Te number 2 bo tara lekkonde olode to initiate other necessary measures in case of failure of resolution number 1. Tara resolution number 1 dibe A B guri age, sibe judi sen judi tara judi in case tara doge doge no de oi, tara olode siyot lekkonde to initiate other necessary measures, mane judo tara step lobak gurinei tara senokke ekkan motamoti judi sorkare failure ole, resolution number bo judi tara sorkare judi fulfill no gole, failure ole tara other necessary step lobak, senot guri lekkon. Tobe iyen thik bottoman sorkar bo do ejo executive body-o noi. Tara appointment peleyo ejo iye muni appointment noi, ejo tara sobogo no han. This is, ami hobor pei district council-or ami bekkune ekko plate-tun bhat heye, hodo gele mane obode ekko, ekkan authority, ekko authority-tun CADC-tun bekkun ami sagori bola bekko settun ami salary pei. Ekkene CADC-r salary almost ami hobor pede tara nahi puro last installment oyo, last installment, last quarter bo oyo tara peyon state government-ottun. Te state government-ottun peyon ekkene CADC-r ekkene emon obosta beton nei ar. Ekkene beton jehetu nei, emon obosta oye ekkene CADC staff-un prai hi hobo, ICU room-ot thai para. Bajiyo no bacche, muriyo no bacche. Ei se obosta soler. Tobe iyen do sorkare hobor pebo te tara henukke guri tara salary arrangement guri sen tara bepar. Tobe iyen thik ei dhoronor association enokke guri tara awareness guri thana usit. Plus olode ei dhoronor step bohut jadi guri lona usit elo, 2 bojor age lona usit elo. Sekke jodi iyen enokke guri association-un bohut purono association, tara jone guri gottak. Ikkine ami suffer no golongon, ikkine staff-une tara sedok suffer no golongon. Jai hok, iyen olode jehetu tara ecche resolution loyon, ecche mui tara resolution-ani tomare pore sunelung. Te mo channel-ottun mui aro tomare update gorim, jodi senokke aro senokke necessary tara hi step lon, mui toma ei channel-o through-di toma idu janem. Ar ben no hoinei mor ei body information-an mui iyot thum guri dilung.